báittún arek báiyore céñ diya foribó de, zene niki Rohingya fuain bekkún torki ói fare. Añárattún saá foribó de, zene añárar baf ma ókkole ges surai de somot de, uggwá gura mikká fuaindottún fusár gorí sai de, añár gesor thínganor thaim óiye né no, yián saá. Kintu añára one two gín no zani de, híanolla bóliyore añárattú gura fuaindottún fusár gorí saá foré de. Yián óilde añárar boro komzuri. Añárar baf ma ókkole yar age uggwá dhán goijjé de thaim mazé de, ítara dui kelas, ek kelas fona foriyore añárare uggwá dhán goré. Kintu adár mulki espikká raza ó. Ze thaim mazé manúic adá ói táke, elóm no táke, hé thaim mazé adá kelas foijjé de íte utarar mulki raza ói táke. Toi añára bekkúnottún fonnare mehénnot goríyore fora foribó. Ar zedún baf ma ókkol asé, ítarattúno fonnalla tuwajju diya foribó. The Bluetooth device is Tó, fua uggwá fonna di, e fua íba fonna za ki na? Fuaindottún oboicói kélar mazé beci mozgul ói táibo. Ar fuain ínoré saá foribó de, fuain fonnattú eddúr mazé boi tákiyore kéla dula gorí foribó, fonnat aiyér ki na, cíyan cúndor gorí saá foribó. Añárar mastor ókkole añárare endilla beci nosiyot ókkol goittó. Héçe hoitó de, "The grass are greener where water is." Ze zagar mazé faní táke, hé zagar kér ókkol áliyo táke. Kintu hoitó saár de yián beci bála hotá. Toi yiánor mazé añárar ede Kutufalong mazé oinno kemfottún aró, Zamtoli, Baluhali endilla kemfottún aró añárar iskulor mazé, añárar Kutufalong mazé iskul beci. Toi yiánolla bóli añárar Kutufalong mazé student ókkol beci. Ze zagar mazé student beci, hé zagar mazé mastor beci. Añárar Kobir Ahmod bái tará, alhamdulillah, dui zon asé, ítara bout fuaindóre fonnare cíkar. Yiánolla bóli tarare beci cúkuriya. Onorá baf ma ókkole hás gorí fuaindóre mehénnot gorí bande, fua íba fonnat di saá foribó, añáttu thiañ uggwá zagói, fua íba thiañ e motabek fonna far ki na saá foribó. Toi aró hoó zadde mani, añára Rohingya bái indi ekzone faiyé, súiba, óttor nam, maincór muúntu naiyóre, tension gorí sú loibo. Ar onorattún ek báiye faiyé ri, arek báiye tó ham ókkol loito mon cá táibo. Kintu loibolla íba study gora foribó, bema study gora foribó. Keén goille íbare faibo, raite rait bór gúm za foribó. Manúic ódun dura duri diye, ze kana gorí bol beci diyóre dure, íte hámaka sú íbare faibo de. Yani dura diye de sú, muúntu íba sú asé. Toi ze kari bol diyóre dure, íte sú íbare faibo de. Dui kelasor mazé uggwá, añárar Barmese fondare maincé inca goilleyó, dui kelasor mazé uggwá, uggwá hossop loiyóre, uggwá horgoc loiyóre dura duri diye de híla sabut asé. Toi horgoc loiyóre hossop loi dura duri dile onorár demagot aibó de, kintu horgoc agottú duri foóñsiboi, hossop loi diba foóñsi no faribó. Ehón añára dui kelas íbar mazé añáráre zibá foráiye íba añáre onoráre fúnaite saidde. Toi dui kelasor mazé horgoc dibe bema duri failleyó, horgoc dibe dura cúru goijjé, hossop dibe dura cúru goijjé. Hossobe duri zar mazé no tíyai no zirai ekutí sola zar mazé bedheng hoitó foóñsi goi. Horgoc dibe hoódde, aññí hoódde ehón duri zai mazé foóñsi faijjum de thaimot. Kintu hossop dibe aññí deri laibo, aññí dhok mazé zirai zai goi. Engori hossobe horgoce dhok zai ene gúnza félaiye. Gúnza félaiye thaim mazé hossobe lagatar duñti, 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 last thikana moto foóñsi thaim mazé horgoce tham faiye. Íte hoódde, aññí hoódde, etún mazé duñri zaiyóre ki óiye, engori to duñri zaiyóre saigói, engori duñri zaiyóre saádde hossobe agottú foóñsi. Kintu añárattú híanoré sinta gorón sa, añára dóri fonnáre ekutulota lagatar forát táki dógi giyé, añára hámaka hámaka incállah 10 kelas foijjonto, 12 kelas foijjonto fonná foriyóre ekdinot din mastor ói fariyum. Horgóccán nan dui kelas foijjé, adá kelas foijjé, lami zaigói, aññí fonná nofarir, aññí kiyá sula boni añçaiyum, zibon bór tuáñrattú boni añçát táki de foribó. Kintu nofaribá, ódore tuáñr fuaindóttu, tuáñr fuainde adá kelas foijjé de, tuáñr fuaindóttu tuáñrttú fusár gorá foribó de, ó fut, añár kiyá sulabar thaim ene kasa. Kintu tuñí zodi bála gorí fonná faittá, ódore tuáñrttú tuáñr gín tuñí saiyóre dé faittá de. Tuñí ekkán bála moto job gorí faittá. Ze honó ekkán duanot giyó, noóile só. Zedún niki awam manúic ókkol asé, tuáñre fóñt dibo. Toi añára mesal gorí de, añár hotá loire onora hoctó no faiba. Tuáñrattún báfa gorí de, añí nize no farír, añár fua báta faribó. Hoibó honó din, folanar fua folana, baf bole folana, baf beci gom accíl, yián olla buli fuaye gom óiye de. Onor hottó nam, ustad ókkolor hottó nam, folanar fua folana, folanattú fonná foijjé de, Mastor Kobir Ahmod sábottú fonná foijjé de. Engori ekkán hottó nam óibo. Onorattú nize no fari, háire afsús. Añárattú Bormar ham accíl deri, añára hárai félaiyi moka yián. Te añárattú nizor fuaré óile mastor bana foribó. Añára nizor fuaré mastor banai dile, folana Ahmadullar fua, folana Muhammad Hashim. Engori óttar Ahmadullar hottó nam óiye. Yiánoré añárattú sinta gorí saá foribó. Ar onorare summa óiye de yián mazé añáttu zodi hosúri óiye de óile onora maf gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.